Parlamento husu governo cria campo serviço iha relarang, nune belha menos número timoroamba serviço iha estrangeiro. Exigência ne representante povo iha Parlamento Nacional hato, relacion ho timoroan sira ne be cada semana, sempre saiba estrangeiro ho de serviço iha emanerai. Tuir deputado sira, Timoroan Barak mak babuka moris iha emanerai, hane sang atensang ida ho de loke liderança sira ne matang no Hanoi, atu kria kampus servisu iha rai larang, ho di fobiba mba Timoroan sira servisu iha nyerai rase. Tamba tui reputaru sira, bahira guveru la kria servisu iha rai larang, zoven sira seba hotu servisu iha rai liur, hane sang iha Australia, Korea, Inglaterra, no Irlandia. Loke ona ita ni liderança hotu ni matang, ni Hanoi, halumsa para bele, kria kamu trabalho ne iha rai larang mos. La bela compromisso político sira, como se fosse presidente da República, batou a partido político sira. Compromisso político para a política, maka dia angkata quando eleito se hal negociação ho nação bizinu sira, nação internacional para atu basir Israel liur. Ida ne significa tak ita tu hamamu kita rai larang. Mas kini benefício ni eba ita ni nação, baik tanya zoben sira, baik tanya populasi sira, memang kuasa ribu sena ba. Mai be, ini impact mus iha, impact negatif ni iha. Signifika tak kita yang timur ne, di dalam sira la bela pelatuk kerja kamu terbalu baik tanya zoben sira. Atau moris ne, dar rumah buat saya dedet sira bela hal, importanti sira bela etam oh sampa sustento familia, mas la iha ne mak. Selesai ne, ne be. Tak governo kriya kala kriya mas real dan mang leha governo mai parlamento dian se kriya posira orsamento ne se kriya e manahira mas se servisu mas real dan mang kana se ohin ita ita koliane dian e mas sai na fati riu mariu sai significa ka leha ko tidak koliane mamu tali datang watete sirne be ke sai baliu babuk servisu tamba sirne tuira na formasau curso inglês, curso coreano, então ser tem que ser sai. Ser não é que pending ela nem mais sai. Ba serviço ele. E tare pois ir mas ba serviço ele for receitas boa mas está primeiro receitas não é que está mais está nem você trabalhador ser não é que serviço ele. E nem precisa ir tare. Ah, nem vai tal toque balanço, se ser serviço é né. Receitas ba estar lá do bom, a dia que sai valeu, é. E ser hata mas receitas número 1 ba estar, maka trabalhador ser não é que serviço era ele. Dados nebe iha, dadaune, Timoroang nebe ba servisu iha Australia, lihusi programa Seasonal Worker, hamutu kriung ida resing. No la sura ho Timoroang sira nebe servisu iha Korea, Inglaterra, no Irlandia. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.